Añár fúañti uggwá slogan do onora. Añárar dec, Arkan dec. Añárar dec, Arkan dec. Añára Rohingya. Añárar dec, Arkan dec. Lakin eggúar nam ARSU, eggúar nam Islami Mahaz, eggúar nam Nobisun group, eggúar nam giyar group, group-or nam diyóre jinis ín divide. Program ekdom céc. Eçé ziín onora question goijjó, hás gorí bibinno maincór nozoriyat, héyaliyat bec kom óiye. Kiyólla questionor juab bec kom óiye kiyólla. Eçé FDM zibá goijjé, FDM ibá agor moto ziín añára party goijjí, zedún añárar koumor bútore party óiye, eggúaye yó añáráre kamiyabir mazé loi zai no de. Tóile añára FDM zibá goijjí, ibáye endilla zodi añáráre kamiyab gorí no de dóile, iínoré fáñsi gorá, iínoré dóngco gorá, iínor kuwot asé de pablikottu. Fura duniyair mazé zedún sorkar bana, zedún party bana, cókticali iín pablike bana de. Onora zetará FDM gorór, FDM or mazé cúra bonibo. Cúrar maiddome FDM or ziín worker 13 zon buli hoór, ítara ham goríbo de. Tóile cúrar mazé fura koumor torfóttu manúic loi zaibo. Iín hontú loibo, iín eçé asé de íntú loibo de. Yián onora mani loiban. Toi zodi cúrar andar zodi ham FDM or ham no sole dóile, ibár mazé koumor support no tákibo. Koumor support no tákile yar age zedún ARH, PH, fólana, dosana zedún óiye, iín zeéne koumoré fiddi giyói, noór ham noór, ham no óiye óiye. Aró zedún party onora zano, iín óiye ham no gorá de. Endilla mujlis añárálla dorkar nái, añárálla ziyán dorkar yián gorá foribo de. E hotálla añárar ziín FDM buli hoór, eçé worker ziín 13 zon banai buli hoór, fura koumor dase representative aijja aiccé, ítarare onora dahó worker honnún, ín beggúne sinó. Kiyólla ze honó question tákile tarare ítara appeal gorí fariba na, ek. Dui nombor mane cúra manúic ziín asé, íinor mocuwara sára FDM mane honó ham gorá no zaibo. Komiti amela ziín luwa zaibo, íinor andare ham ín gorá foribo. Cúra sára añárar koume party gorí gorí ere koumoré nosto goijjé, dóngco goijjé. Etolla cúrar maiddome ham ín gorí zaa foribo. Honikiyé eçé ekkán hotá, beggúne hotá ín eçé party gorí no zane de. Eçé no aibar age no zane. Endilla gorí gorí añáráre beci party ókkole dúka diyé. Añára koumi báiye, Rohingya koumi báiye ar dúka háito no sai. Añáráre pom pom Allah Allah hotá hoó foribo. Ki gorór no gorór? Yar baade onora fottí ekkán sizor mazé dóribolla buli cesta goríba. Fottí ekkán sizor mazé fottí zone dóitto saá dóile ham yián uzu no zaibo. Ham yián umumi faida. Fura koumolla hoór ki no hoór yián mane añáttu nozor diya foribo de. Zodi fura koumoré ítara bukot loi de yián dikí dóile, tara fura koumolla zodi mehénnot gorí de yián dikí dóile, añárattú tarare support diya foribo. Noóile ítarar FDM or ziín hoór, fólana dosana sorkar, e se hotín, ek lofzor mazé, pablikor ek lofzor mazé, ek awazor mazé, ín beggún házi zaibo goi. Etolla onora FDM zedún gorór, ehón worker bainno, fura koumoré representative banor, onorattún eklasor sáte ham yián gorí zaa foribo. Ín óilde camp or base, ziín camp base asé tará. Dui nombor or mazé, second option óilde, baáre zetará añárar neta kormi asé, tará hone añárar baáre de no. Tará añárálla ICC, ICJ r mazé ze ham ókkol goijjé, ziín añárálla buli faisala genocide ere ki óiye, genocide fo óiye, ICC, ICJ r mazé, tará ye añárar koum, tará ye añárálla ham goijjé de. Tará baáre ham gorédde, añára bútore ham gorédde. Tóile añára taráre avoid gorí no faijjum. Tará ye añárar koum, añára tará ye beggún añára zedin zaiyum, tarár loi añárar hók hók atin loi añára decót zaiyum de. Añára tará sára no zaiyum. Tará yó de ar zonor háñcor mazé ítara ki gorédde? Ar zonor háñcor mazé ítara lati muthki dekka hát de ítara. Ítara añárálla buli ore, ere zedún ham, zeto dhoilla añárálla buli facility aiyér, añárálla zeto dhoilla kuwali ókkol aiyér, ín beggún, ore de añárar activity ókkole gorédde. Lakin ere tákire de tará goribo, ítarattú koum loi mili gorá foribo, yián táka foribo añárattú. Koum loi mili gorónor, mili no gorónor zoriya, divide gorónor zoriya, ere fottí uggwá beggún asé, kemor bútore beggún Rohingya, lakin eggúar nam ARSU, eggúar nam Islami Mahaz, eggúar nam Nobisun group, eggúar nam giyar group, group or nam diyóre jinis ín divide ói zargói. Añára incállah, tumma incállah, muúmikká zaiyóre, endilla honó kiyóre, honó báiyoré, honó Rohingya báiyoré añára oinno nozore no sai. Añára beggún Rohingya bái boinore nizor decór mazé nizor hók hók loi zaibolla buli añárattú ki gorá foribo, cesta gorá foribo. Fariyum né de? Añárar dec, añárar dec, Arkan dec, añár fúañti uggwá slogan do onora. Añárar dec, Arkan dec. Añárar dec, manúic asé, iín beggúnoré MAC sán diya zadde, onorá añára kemfor bútore zedún así, itaráre representative banaiyóre, onoráttu baáre zedún mehénnot gorá foré, iín mehénnot iín goríyoré, añáráre añárár hókuk loiyóre, safety, security, dignity loiyóre, añáráre añárár decót difeçáibo buli acá gorí. Kiyólla, añára muhájer, Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokkattú Modinar mazé hijrot gorí, 8 bosóror mazé abar Modinattú táikiyóre Mokkare ki goijjé, fotá goijjé. Añárattú aidde bosór 8 bosór furaibó, añárattú ehsas iyan táka foribó fottí zonottú. Tóile añára muhájer boni faijjum de, noóile añára muhájer no, añára jan basaibálla agi giyé de noóibo de. Kintu jan basaibálla aiccé de óile zalemor zulumor harone, yíanottú bemorot ar duniyait nái, córiyotor mazé itarare bemorot, bemorot dekké. Islam basaibálla zodi hijrot goijjé de óile, itara ki de? Itara háles mumin de. Zodi Islam basaibálla no, zalemor zulumottú basibálla nizor dec hijrot goijjé, ibare bemorot dekké córiyote. E hotálla añára zodi muhájer, añárar kualor mazé zodi nam leká dito mone hoó de óile, añárattú 8 bosóror mazé ki gorá foribó? Arkanore fotá gorá foribó. Farim né no farim de? Ar Arkanore fotá goitté añárattú ettifak de ittehad foribó. Hono ciz Ruáingare no zanaiyóre añí gorí de hoiyóre cúwa rakí no faribó, openly beggúnore zana foribó. Añí onoráre hotá gán zanaiyóre añí hotá céc gorí, onorá honíkka perecán no óiyo, eçé.